Molweni, ndiyanamkela kumboniso olandelayo. Igama lam ndinguZikhona. Namhlanje ndifuna khe sithethe ngee-equations. Inoba ukhe uzibuze ukuba ii-equations ezi sizisebenzisa xa kutheni kwaye zisinceda kwizinto ezinjani. Ndifuna ke le nto siyixoxe namhlanje kwaye sisebenzise umzekelo ocacileyo ukuze uyiqonde kakuhle le nto. Masithi ufuna ukuyozilolonga, uye ke ngoku ujonge iindawo ngeendawo apho ungazilolonga khona, ude ke uyifumane indawo apha engingqini yakho ongathi uye ukuyozilolonga khona. Uthi ke ngoku xa kufika phayana ubuza ukuba ungabhatala malini na kanjani, kuthiwe ke ngoku hayi apha sineeplani ezimbini ongathi ubhatale ngazo. Kuthiwe ke ngoku kule plani yokuqala uzawuthi qho xa uzozilolonga, qho xa uzozilolonga uzawubhatala iiranti ezingama-20 qho xa uzozilolonga. Okanye ungakhetha iplani yesibini apho ungabhatala iiranti ezingama-20 qho ngenyanga, yi-20 rand ke leyo qho ngenyanga, kwaye ngaphezu koko ubhatale iiranti ezingama-80, i-8 rand qho xa uzozilolonga. Into ethetha ukuba ke ngoku kule plan yesibini ubhatala ngeendlela ezimbini kuba kaloku ubhatala laa 20 rand ngenyanga uphinde ubhatale i-8 rand qho xa uzozilolonga. Uqonde ke ngoku wena awuyazi ke ngoku uba mawukhethe eyiphi na. Kulapho ke ngoku kungena khona ii-equations ukuze ke ngoku uqonde ukuba zintoni izinto ezitshintshatshintshayo. Uba uyajonga apha zimbini izinto ezitshintshatshintshayo, ngamatyeli othi uye ngawo ukuyozilolonga nemali oyibhatalayo ke ngoku xa uyozilolonga. Sizawuthi ke ngoku amatyeli oya ngawo ukuyozilolonga siwabize ngoba ngu-S. Khumbula kaloku into esiyenzayo apha ezibalweni, isikakhulu xa sisebenza nge-algebra, siba neempawu. Asibhali amagama amade, koko sikholwa kuvele sibeke uphawu endaweni yento. Ngoko ke endaweni yamatyeli okuyozilolonga sizawubeka u-S. Sithi ke ngoku endaweni yemali ozoyibhatala qho ngenyanga sibeke u-C. Le nto ke izawusinceda ukuba sibale ngendlela elula nangendlela egqibeleleyo. Ngoku ke sizawuthi sijonge ezi plani zimbini, le plani yokuqala nale plani yesibini. Sizawuthi ke ngoku sizobe itafile kweli cala leplani yokuqala nakweli cala leplani yesibini. Sibeke u-S omele amatyeli ozilolonga ngawo ngenyanga ngapha ngasekhohlo, sibeke u-C oyimali oyibhatalayo ngenyanga apha ngasekunene. Sitsho ke ngoku sizame ukuqonda uba xa uya amatyeli athile ukuyozilolonga uzawubhatala malini na. Masiqale ke ekubeni uba awuyanga uyozilolonga, masijonge kule plan yokuqala. Uba awuyanga uyozilolonga awuzubhatala kuba kaloku kule plan yokuqala ubhatala ngokuyozilolonga. Ngoko xa ungayanga ukuyozilolonga awuzubhatala. Sijonge ke ngoku kule plan yethu yesibini. Xa ungayanga ukuyozilolonga kule plan yethu yesibini uzayibhatala laa 20 rand kuba kaloku uyayibhatala noba awuyanga uyozilolonga. Imali ongazuyibhatala yilaa 8 rand ngaphezulu kuba kaloku yona ibalwa xa uye uyozilolonga kuphela. Xa sijonga ezi plani zethu zimbini, iplani ebhetele iseyile plani yokuqala kuba xa ungayanga uyozilolonga awubhatali. Kule yesibini uba uyanga uyozilolonga uyabhatala. Masiqhubekeke ke sijonge ukuba xa uye kanye uyozilolonga uzawubhatala malini. Kule plani yokuqala uba uye kanye izawuba yilaa 12 rand, siyiphindaphinde kanye itsho iphinde ibe kwayilaa 12 rand. Into ethetha uba ke ngoku xa uyozilolonga kwanye kule plani yokuqala uzawubhatala i-12 rand. Xa sijonga kule plani yesibini, uba uyozilolonga kanye uzawubhatala laa 20 rand kuba kaloku yona khumbula uba uyibhatala noba uyile uyozilolonga noba awuyanga. Utsho ke ngoku ubhatale i-8 rand qho xa uyozilolonga. Into ethetha uba uzawubhatala laa 20 rand yenyanga ne-8 rand kuba uzilolonge kanye, utsho ke ngoku ubhatale. I-R28 ekugqibeleni ngenyanga xa uye wazilolonga kanye. Khumbula, sisazama ukuqonda ukuba yeyiphi eyona plani ingakusebenzela. Ngoku ke sisavavanya ukuba xa uye amatyeli athile uzawubhatala malini na. Masiqhubekeke sithi mhlawumbi uye amatyeli amabini ke ngoku ukuyozilolonga. Sijonge kule plan yokuqala. Kule plan yokuqala, khumbula kwakhona, yi-R12 ukuzilolonga kanye. Ngoko ke xa uzozilolonga kabini izawuba yilaa R12 siyiphindaphinde kabini, itsho ke ngoku sinike ukuba uzawubhatala i-R24. Xa sijonga kulaa plani yesibini, xa uye wozilolonga amatyeli amabini usezayibhatala laa R20 yenyanga. Khumbula kaloku, noba uyile uzilolonga noba awuyanga uyayibhatala. Uphinde ke ngoku ubhatala i-R8 qho xa uyozilolonga. Ke ngoku wena uyozilolonga kabini, ngoku izawuba yilaa R8 ephindaphindwe kabini, itsho ibe yi-R16. Siyidibanise ke ngoku nalaa R20 uyibhatala noba uyile uzilolonga noba awuyanga, utsho ke ngoku ubhatala i-R36 ngenyanga kule plani yesibini. Ezi plani zethu sithi xa siyazijonga, le yesibini iduru kuba kaloku uyabona uba oko xa siyijonga kule yokuqala iplani yona oko iduru. Kodwa ke asinawuvele nje sigqibe ukuba iduru, kumele ukuba siqhubekeke sibale amatyeli amaninzi ohlukeneyo. Kodwa ke asinokwazi ukwenza oku, asinobala amatyeli 4, 3, 5, 6, 7, kungaphela nemini sibala, namaphepha angaphela oko sibala. Ngoko kufanele ukuthi sifumane ke ngoku indlela lula ukuthi ke ngoku sikwazi ukubala, sifumane impendulo yamatyeli amaninzi ongakwazi ukuzilolonga ngawo ngenyanga. Kulapho ke ngoku ii-equations sincedakala kuzo, ne-algebra iyasinceda apha. Kulaa plani yokuqala kufuneka senze i-equation, nakule plani yesibini senze i-equation ezokusinceda uba sifumane iimpendulo zeplani nganye. Sizawuthi ke ngoku xa senza i-equation yeplani yokuqala, sizawuthi u-C oyimali ozayibhatala ngenyanga uyalingana no-12. 12, khumbula, yilaa R12 uyibhatalayo qho xa uzilolonga. Ngoko ke imali ozayibhatala ngenyanga iyalingana ne-R12 ephindaphindwe ngamatyeli ozilolonga ngawo. Khumbula kaloku kule plani yokuqala imali oyibhatalayo ixhomekeke ukuba uye amatyeli amangaphi. Nantso ke i-equation yeplani yokuqala, C ulingana no-12S. Ungathi ke ngoku ufake kula S naliphi na inani lamatyeli ozoya ngawo ukuyozilolonga, ufumane impendulo yakho uba uzobhatala malini ngenyanga. Kwiplani yesibini nalapho sakwenza i-equation ezosinika impendulo yokuba uzobhatala malini, kuxhomekeka kumatyeli ozoya ngayo uyozilolonga. Sizawuthi ke nakhona C eyimali ozayibhatala ngenyanga iyalingana no-20. 20 kaloku yilaa R20 oyibhatalayo ngenyanga noba uyile uzilolonga noba awuyanga. Sithi ke ngoku plus, siyadibanisa ke ngoku nala R8 oyibhatalayo qho xa uyozilolonga. Sithi ke ngoku i-equation yeplani yesibini ngu-C olingana ne-R20 le ibhatalayo ngenyanga, sidibanise ne-R8, siyiphindaphinde ngamatyeli othi uye ngawo uyozilolonga ngenyanga. Ungathi ke kulaa ndawo ka-S ufake naliphi na inani ofuna ukuya ngayo ukuyozilolonga, amatyeli ofuna uya ngayo uyozilolonga, ufumane ke ngoku impendulo yakho u-C ezakuxelela ukuba uzawubhatala malini ngenyanga. Uyabona ke ngokuba ii-equations zisebenza njani, ukuba ziyakwazi usixelela iimpendulo ngendlela elula nangendlela echanekileyo ngaphandle kokuba sizisokolise sibale izinto ezinde. Ndiyathemba ukuba ufunde lukhulu namhlanje ngee-equations nakuba kutheni sizenza. Enkosi.